Cé dom I harile inis chuirgí fáilte an stáitú Rivihal ó Rourke. Tá Mícheál in na chónaí an bhrimar snáb a gondaid létrama le 5 bliana nuas achas ó chéirí is ó Ileán chéirí ó Gúthas agus tá sé dósa an seanós le 7 nuas agus níomhain sin ach seinnn sé an bóran fasta. Maithú Mícheál.